Malawi Today. Malawi Human Rights Commission ndi Human Rights Defenders Coalition apempha boma kuti lilimbikitse chitetezo cha ufulu wa anthu pomwe dziko lino pamodzi ndi mayiko ena lero akukumbukira tsiku la ufulu wa chibadwidwe. Mabungwewa agwirizana ponena kuti ngakhale dziko la Malawi lichita bwino mchakachi likukumanabe maka ndi mavuto pa nkhani za ufulu wa anthu. Mwachitsanzo a MHRDC ati anthu akupitirizabe kuphwanyiridwa ufulu osiyanasiyana kamba ka vuto la zachuma, njala komanso zina. Bungwe la Malawi Irish Consortium polimbana ndi nkhanza latsindika za kufunika kukhazikitsa malamulo othetsera nkhanza za pa internet pomwe zikuchulukira mdziko lino. Polankhula pamwambo pambuyo maka wa ulendo wa ndawala mu mzinda wa Lilongwe pomaliza masiku 16 olimbana ndi nkhanza, kazembe wa dziko la Ireland kuno ku Malawi a Kate Brady wati amayambira kukumana ndi nkhanza pa internet zomwe mayiko ambiri akukanika kuthana nazo potengera kuti ndi zatsopano. Tindiza mbiri mu ripoti ili la Sarah Tembo. Bungwe la Malawi Irish Consortium on Gender-Based Violence lati nkhanza za pa intaneti zikulepheretsa amayi kuti azilankhula nkhani zokhudza iwo pa masamba a intaneti. Kazembe wa dziko la Ireland ku Malawi a Kate Brady wati izi zidaonekera pa nthawi ya chisankho pomwe amayi ambiri omwe amafuna kuyima pa chisankho adakumana ndi nkhanza pa masamba a mchezo. Anase Chadzankufa ndi mlembi wamkulu mu bungwe la MICGBV. Kuyenerabe kupitiriza kumakhala ndi maprogramu osiyana-siyana opanga target anthu osiyana-siyana, madero osiyana-siyana, mwina kumaboma komanso kumapita ndithu kuma communities makakumana ndithu ndi anthu akumudzaja kwadziwitsa za nkhanza zosiyana-siyana zimene zimatha kuchitika ndipo kuti anthu ngatakumana ndi nkhanza zimenezizi angathandizike bwanji. Mmodzi mwa akuluakulu ku nduna yoona zakusasiyana pakati pa amayi ndi abambo achimwemwe Grace Hussein ati pomwe nkhanza za pa intaneti zikuchulukira, mfundo zothandizira kulimbana ndi nkhanza zomwe zikuunikiridwa ziwunikiranso njira zopewera kuteteza komanso kuthana ndi nkhanza za pa intaneti. Komanso unduna wa gender panopo ukuunikanso fundo ndondomeko imene imaona zothetsa nkhanza, ndipo imeneyi ndi njira imodzi imene tayiona kuti itipatsa mwayi wokuti tikemonso nkhani za nkhanza zimene zimachitika podzera munjira zamakuno. Kampeni ya masiku 16 yolimbana ndi nkhanza pakati pa amuna ndi akazi yomwe ili pansi pa mutu wakuti kugwirizana kuti tithetse nkhanza za pa intaneti itha lero pa 10 Disemba. Malo mwa Zodiac ku Lilongwe ndine Sarah Tembo. Ogwirizira udindo wamkulu wa bungwe lolimbana ndi katangale la SCB ya Gabriel Chembezi wapempha boma kuti liunikirenso lamulo lolimbana ndi mchitidwewo mdziko lino. Achembezi ati mwa zina lamuloli liyambe kulola bungwe la SCB kumanga anthu omwe akuwaganizira kuti anachita ziphuphu popanda chilolezo cha khoti. Iwo anena izi pamwambo kukumbukira tsiku lolimbana ndi katangale ku Lilongwe, komwe wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah anati katangale akuononga tsogolo la dziko lino. Imon Piringu walemba ripoti ili. Mkulu wa bungwe la Malawi Economic Justice Network ya Betha Phiri wadandaula kamba kakula kwa chitidwe wa katangale mdziko lino omwe akuti ukukhumudwitsa nzika. Phiri ati kusapereka thandizo lofanana kukuonjezera katangale zomwe zikusiya nzika zochuluka pambali. Iwo apempha kuti pakhale kugwiritsa ntchito moyenera lamulo lolimbana ndi katangale kuteteza anthu omwe amaulula mchitidwewu komanso kukhumitsa ntchito za bungwe loona zogula ndi kugulitsa katundu mboma la PPDA. Nayo apa mpando wa bungwe la Tolankhani la Mr. Malawi a Gordon Matonga wadandaula ndi zomwe akuti ndikulephera kwa adindo kulondoloza komanso kumanga anthu omwe atolankhani amaulula kuti akuchita zakatangale. Amatonga atinso anthu omwe amachita mchitidwe wa katangale mdziko lino akhala akukakamiza atolankhani kuthawa mdziko lino. Poyamba Amatonga anati katangale wamkulu amachitika pogula katundu mboma potsindika kuti 30 kufikira 40% ya ndalama za ndondomeko ya zachuma zimabedwa kudzera mu ziphuphu komanso katangale. Iwo anati apolisi akupitirira kukhala akatangale kwambiri mdziko lino malinga ndi pomwe Amalawi amaganizira. Chaka chino mwambo wokumbukira tsiku lolimbana ndi katangale amalikumbukira pamutu wokuti kulimbikitsa umunthu polimbana ndi katangale. Mwambo unatsogoleredwa ndi wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Jane Ansah. Malo mwa Zodiac kuno ku BICC mu mzinda wa Lilongwe ndine Imon Piringu.
Bungwe la TVETA lati ntchito yolimbikitsa luso skills for vibrant economy ndiyofunikira kwambiri maka popereka mwayi ofanana wa ntchito magawo a ulimi wamakono magetsi komanso kugwiritsa ntchito njira zamakono zofalitsira uthenga. Mkulu wa bungweli mchigawo chakumpoto wa Joseph Chikopa wanena izi ku Mzimba omwe amayendera ntchito yomanga chipinda chophunzirira phunziro la kompyuta ndi chipinda chogonamo asungwana pa koleji yophunzitsa ntchito za luso la manja ya Ezondweni. Vanani Nyirenda walemba ripoti iri. Wa bungwe la TVETA mchigawo chakumpoto wa Joseph Chikopa ali ndiokhulira ndi momwe ntchito yomanga chipinda chophunziramo maphunziro okhudza kompyuta komanso kumanga chipinda chogonamo asungwana pa sukulu yophunzitsa luso ya Ezondweni ikuyendera. Achikopa ali ntchito ikazatha ophunzira pa malowa azatha kugwiritsa ntchito makompyuta komanso chiwerengero cha ophunzira ntchito za luso pakati pa asungwana chizakwera zomwe zithandizire kukwaniritsa zomwe zinalembedwa mu Malawi 2063. Iwo ali ntchito ili pansi pa ntchito yolimbikitsa luso la ntchito zosiyanasiyana zomwe zikufunika kwambiri pa msika maka magawo amakina amakono opezera mauthenga nkhani za magetsi komanso za ulimi wa makono. Kunoko ku Ezondweni ndi Ezondweni Community Technical College ndi skuli imodzi yomwe yapindulaso ndi project imene wapeza iwo tsopano akumanga laboratory la ICT komanso hostel ya atsikana yokwana atsikana 44. Zimene zithandizira kuti maluso apite kwa Malawi ochuluka mdziko muno. Koma mkulu woona za malo ndi zomangamanga khonsolo ya Mberwa Alan Chitete auza kontrakitala yemwe akugwira ntchitoyi kuti aonjezere anthu ogwira ntchito kuti zonse zakhale zitatha mwezi wa Marichi chamawa. Koma tikaona mmene project inayambira, I think progress ili bwinobwino kungoti mwina tikuona kuti kuchedwerako pang'ono zimene takambirana ndi a contractor kuti aonjezere anthu ogwira ntchito. World Bank apereka ndalama zokwana $100 million kuti zigwirire ntchito yonga imeneyi m'makoleji okwana 15 mdziko muno pofuna kulimbikitsa chinyamata kupeza luso losiyanasiyana. Wapampando wa komiti yomwe ikupereka ndalamazi a Wycliffe Mhango ali ngati pakhale yena omwe samalizitsa ntchito zimenezi mnthawi yake ndiye kuti ndalama zimenezi zizabwereranso ku World Bank. Malo mwa Zodiac ndi Vanani Nyirenda. Khonsolo ya boma la Nkhata Bay yapempha boma kudzera ku nduna wa maboma ang'ono kuti ichite machawi kuthana ndi mikangano ya malo pakati pa kampani ya tii ya Kawalazi ndi anthu okhala mdera la mfumu Kabunduli komanso mkangano pakati pa anthu aku Kasasire ndi asilikali a Malawi Defence Force kumpoto boma la Nkhata Bay. Pa mpando wa khonsoloyi Hanok Kachingwe wapereka pempho lidzulo pa msonkhano mwe nduna ya maboma ang'ono Ben Phiri anachititsa ndi akuluakulu a khonsoloyi komanso nthambi zokhudzidwa. Zambiri mu ripoti ili la Norbert Mzembe. Kuyankhula pomwe nduna ya zamaboma ang'onoang'ono a Ben Phiri anachititsa mkumano ndi akuluakulu a khonsolo ya boma la Nkhata Bay ndi nthambi zina zomwe khonsoloyi imagwira nazo ntchito. Wapampando wa khonsoloyi a Hanok Kachingwe anauza ndunayi kuti boma kudzera mu nduna wawo ichitepo kanthu mwansanga kuthana ndi mikangano ya malo pakati pa kampani ya tii ya Kawalazi ndi anthu akumeneko mdera la mfumu Kabunduli komanso anthu aku Kasasire ndi asilikali ankhondo mdera la mfumu Mbwana komwe mabanja opitira 300 anathamangisidwa m'makomo omwe ankakhala kamba kuwaganizira kuti analowerera malo a asilikali ndipo pakadali pano khala pa msasa wina kumeneko. Poyankhapo pa pempholi a Ben Phiri analangiza khonsolo ya bomali kuti iyambe kukonza dongosolo lofotokoza bwino lomwe za eni malowa kumaderawo kuti boma lichitepo kanthu mwansanga. Aphiri analangizanso mafumu kuti akuyenera kutengapo gawo lalikulu kwambiri popeza kuti iwo ndomwe amayang'anira malo choncho awapasa nthawi kuti pofika mchaka cha 2026 pa 31 January akhale atathana ndi mavuto. Tawapempha mafumu uchipa mafumu madziwa malo kuti apamalira analipote ngati malo ankagulitsidwa kalekale anali mafumu nkhani kuisiye kwa nthawi yayitali mumabala zipatso zolapika ndiye tawapempha kuti pofika pa 31 January akhale atatiuza. Pakadali pano anthu okhala ku Kasasire akupitirirabe kuvutika ndi kukhala pa msasa wina kumeneko pomwe anthu aku Kawalazi pansi pa mfumu yayikulu Kabunduli apolisi ndi kampani ya
akavarazi akupitirabe kumenyana kamba kokanganirana malo mwa Zodiac Mpumalanga Bay ndino Petamba Mtula Mzembe. Mugone nkhani pano pa Zodiac ndipo mwendini chisomo nyoendati ndi zina zambiri posayidwa apakhani momwepo. Takulandirani nsoto nenso mitu ya nkhanizi. Mabungwe ona za ufulu ati pali zambiri zosamwitsa ngakhale dziko la Malawi lachita bwino pa nkhani ya ufulu mchaka cha 2025. Mgwirizano wa maiko a Malawi ndi Ireland polimbana ndi nkhanza watsindika kufunika kokhazikitsa malamulo atsopano othetsera nkhanza za pa internet. Bungwe la MERA lachenjeza anthu ndi kampani zomwe zimasunga mafuta a galimoto ambiri kuti azilemekeza malamulo. Ndipo mzamasewero mphunzitsi wa Malawi Queens wati akuyembekezera timuyi kuchita bwino kuti ifike ndime ya semi-final ya mpikisano wa African Netball Championship. Popitirira ndi nkhanizi, bungwe lona za mafuta a galimoto mdziko lino la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lachenjeza anthu komanso kampani zomwe zimasunga mafuta ambiri kuti atsate malamulo apo ayi azawatsekera malo awo ogulitsira mafuta awa. Mneneri wa bungwe li Fitina Khonje wauza olemba nkhani ku Blantyre atamaliza kukumana ndi anthu komanso kampani zomwe zimasunga mafuta a galimoto ochuluka kuti azitsata ndondomeko yosungira mafuta. Emmanuel Chibwana walemba ripoti ili. Bungwe la MERA lidayendera kampani komanso anthu amene amasunga mafuta a galimoto ambiri. Mneneri wa MERA Fitina Khonje kuti mkatikati moyenderamo adaona kuti pali mbali zina zomwe anthu komanso kampanizi ayenera kuchita kuti ndondomeko yosungira mafuta ochuluka ayitsate. Kumana kwathu kwa lero kunali kuti kuwalongosolera zomwe ife takhala tikupeza tikamakayendera kumalo awo. Kuwalongosolera kuti chomwe akuyenera iwowo kuchita ndi chani, kuti apewe ngozi zimene zingathe kugwa pamalopo, komanso kuti azigwira ntchito zawozo molingana ndi malamulo. Ndeta alongosolera zimenezo kuwaunikira kuti ma standards kapena zofunika kuchita kuti malo akhale otetezeka ndi oyenerera ndi zotani, komanso ndi chiyembekezo chathu molingana ndi lamulo kuti makampani osasa mafuta ajatimati ma oil marketing companies amayenera kuperekera mafuta kwa okhawo amene ali ndi chiphaso, mfacility amene ali ndi chiphaso chokera kumera. Kampani komanso anthu osiyanasiyana anachita msonkhanowu ndipo adafunsa bungwe la MERA mafunso osiyanasiyana pokhudza kusunga mafuta a galimoto ambiri pamalo amodzi. Kuchokera ku kampani ya Presken kudali a Felix Malemba omwe amayang'ana zosunga zinthu kumeneko, ndipo adati kukumana ndi bungwe la MERA kudali kofunika kwambiri. Kumano watithandiza kwambiri chifukwa choti atitsegula maso kuti tizitsatira njira zoyenerera pamene tikusunga mafuta ndi zinthu zina zogwiritsa ntchito makampani mwathu zokhudza mafuta. Dziko la Malawi lakhala likumana ndi mavuto ambiri okhudza kusowa kwa mafuta kamba kuti dziko lino ndalama zakunja zasoweratu, ndipo masungidwe a mafuta a galimoto idakhala nkhani yomwe idatumphuka. M'malo mwa ZBS kuno ku Blantyre ndine Emmanuel Chibwana. Nthumwi zachisankho za bungwe la European Union zati dziko lino likufunika liyike malire pa ndalama zomwe zipani komanso anthu opikisana pa chisankho akhoza kugwiritsa ntchito pa nthawi yokopa anthu. Mmodzi mwa omwe amatsogolera nthumwi za EU a Anne Marlborough anena izi ku Lilongwe pamene amapereka ripoti la nthumwizi lokhudza chisankho chomwe chachitika mdziko muno pa 16 September. Zambiri mu ripoti ili lomwe alemba ndi Kenford Mdima. Ngakhala avomereza kuti chisankho cha pa 16 September chinali chabata, nthumwi za chisankho za bungwe la European Union zati nthawi yokopera anthu inali ndi zina zosamwitsa maka kwa omwe amapikisana. Nthumwizi zatchula kusowa kwa malamulo pa nkhani ya ndalama zomwe anthu opikisana amagwiritsa ntchito pa nthawiyi kuti ili ndi linali vuto lalikulu. Anne Marlborough, mmodzi mwa akuluakulu a nthumwizi, wati dziko lino likuyenera kukhala ndi malamulo olimbikitsa opikisana pa chisankho kuchita zinthu poyera maka pa nkhani ya ndalama komanso kuti pakhale malire pa ndalama zomwe munthu angagwiritse ntchito. What would be required would be law reform, new laws. Zomwe zikufunika ndi kusintha malamulo. Pakhale malamulo atsopano okhala ndi malire a ndalama zomwe anthu angagwiritse ntchito pa nthawi yokopa anthu. Tikuona kuti iyi ndi gawo lalikulu lofunika kukonza. Padakali pano mtsogoleri wa bungwe la akatswiri pa ndale la Political Science Association of Malawi, Dr. Henry Chingaipe, wati kuchedwa kukhala ndi malamulo pa nkhani kukhoza kuchititsa kuti amayi ndi achinyamata azilephera kupeza mipando ya ndale. Ngati sitingapange ndiye kuti ndale zathu zinkirankira kuti amene ali ndi
drama ndokhawo amene akhoza kumatenga nawo vinyo. Ndipo tikakhala kuti zinthu tayamba kusalana pandale chifukwa cha mmene munthu ulili pa nkhani ya zachuma, tikhala kuti tatayana kwakukulu ndi mfundo za ndale za democracy. Ripoti lomwe nthumwi zachisankho za European Union zatulutsa lili ndi mfundo 21 zomwe zikuti dziko lino likuyenera kuunikira pa nkhani ya kayendetsedwe ka chisankho. Malo mwa Zodiac ndine Kenford Ndima. Banki yaikulu pa dziko lonse World Bank yalangiza boma la Malawi kuti liunikenso momwe likuyendetsera ntchito zachuma potengera ndalama zomwe limapeza ndi momwe lizigwiritsira ntchito chuma kuti chuma maka chibwerere mchimake. Mkulu wa World Bank kuno ku Malawi Afira Srad wanena izi kuti Lilongwe pomwe banki imakhazikitsa ripoti lowunika chuma cha boma. Ndipo bungwe la akatswiri pa nkhani za chuma la Economics Association of Malawi lati boma likuyenera kupeza njira zothanirana ndi mavuto a zachuma omwe ali mdziko lino. John Poka ini ndi nkhani yonse. Ripoti lowunikira zachuma la banki yaikulu pa dziko lonse la chaka chino labweretsa poyera mavuto omwe akulepheretsa ntchito zachuma kutukuka mdziko muno. Mwazina, ripoti ilapeza kuti kuchuluka kwa ndalama zoperewera ku ndondomeko ya chuma cha boma kwachititsa kuti boma lizibwereka kwambiri ndalama ndi kukhala ndi ngongole zonjeza. Ripoti ili laonjezera kuti vuto la ndalama zakunja komanso kutsitsa mtengo kwa katundu wina kwabweretsa mavuto ndi kuti kubwenza ngongole komanso kusayendetsa bwino chuma kwachititsa kuti boma lizigwiritsa ntchito ndalama zambiri. Pofuna kukonza zinthu ndi kuti chuma chibwerere mchimake, banki yaikulu pa dziko lonse yalangiza boma la Malawi kuti liunikirenso momwe likuyendetsera ntchito zachuma potengera ndalama zomwe limapeza ndi momwe likugwiritsira ntchito. Mtsogoleri wa bungwe la akatswiri a zachuma la Economics Association of Malawi ECAMA Dr. Betha Bangala Chikadza wauza boma kuti lichite machawi popeza njira zoti chuma cha dziko lino chibwerere mchimake. Titha kupatolera ndalama zambiri komanso kwambiri chimene mwina tinganeneko kwamene kuti tikatola misonkho ikodi magwira ntchito bwanji kuyambira kotolera kujo zafika kumene imakagwiritsidwa ntchito pakati pamakhala kutayika kwambirimbiri pokuti vuto silimakhalanso kuti kodi mdziko muno muli ndalama kapena mulibe koma ndalama zilimo komano mwina timataya pakatipa. Ripoti ili latinso gawo la zamigodi lomwe litha kuthandiza pa chitukuko cha dziko lino likupitirira kukumana ndi mavuto ofunika kupeza mayankho. Tsopano tioniza masewero. Mphunzitsi wa timu ya Malawi Queens Peace Chawinga wati osewera ake sadziyang'anira pansi kuti adzipezere malo mu ndime ya semifinal ya mpikisano wa African Netball Championship ngakhale timu yagonja ndi South Africa. Timu ya Queens yalephera kuthetsa mbiri yosagonjetsa South Africa kwa zaka zoposera zingapo tsopano pamene yagonja 58-38 ndi South Africa usiku wathawu pa bwalo la Griffin Saenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe. Mphunzitsi wa South Africa Jennifer Van Dijk walangiza adindo kuti asunge timu ya tsopano ya Queens chifukwa ikusewera bwino ngakhale yagonja ndi timu yake. Sambanda wadzandipotire. Timu ya mpira wa manja ya dziko lino ya Queens yasewera bwino ngakhale yagonja ndi zigoli 58-38 ndi timu ya dziko la South Africa usiku wathawu pa bwalo la Griffin Saenda Indoor Sports Complex ku Lilongwe mu mpikisano wa African Netball Championship. Queens yatsopanoyi ili ndi osewera ngapo achisodzera amene anali a timu ya Under 21 imene inakasewera ku mpikisano wa Netball World Youth Cup mdziko la Gibraltar miyezi inayi yapitayo monga Florence Jeke, Stella Matelazi ndi Esther Ngambi amene anakondweretsa kuimbira anthu limene laonera masewero wa kamba analimbana kwambiri ndi South Africa. Komabe kwa zaka zisanu ndi zitatu tsopano timu ya South Africa yateteza mbiri yosagonja pa masewero onse amene yasewera ndi timu ya Malawi. Mphunzitsi wa Malawi Queens Peace Chawinga wati kaseweredwe ka timuyi kapereka chiyembekezo choti kutsogolo kuno timuyi ikhale yamphamvu ikagwirana bwino ndipo akuyembekezera zotsatira zabwino pa masewero alachisanu ndi timu ya dziko la Kenya kuti Malawi ifike ndime ya semifinal. Ifetu kumanena mobwereza kuti mukati muione timu yathu olo kumapero kunoona kuti timu yomwe tinayika awiri okhanda amene analasino timu ena useya chamjokera kwanda mtwani tikufuna azikula amene asewerera leronso ana amene ajawo asewera zokuti akula akhwima akuva ndi chifukwa chakuti mati tikagulitsa wankulu kulowesapo mwana uja mapita ndikachikazi kungoti game ya lero yatifuta koyambirira kwenikweni kumene mwina tinakhanga titatenga nthawi yaitali kuti timu
timu ya South Africa yafika ndime ya semifinal kamba kuti yapambana masewero awiri otsatizana kuphatikizaponso amene inakantha Tanzania ndi zigoli 105-25 lolemba lapitali. Mpikisano wa Africa Netball Championship utala mulungu likudzali, ndipo ngati matimu a Malawi ndi South Africa atapambana masewero awo a ndime ya semifinal adzakumananso mu ndime yotsirizayi.